Lekker Lingo presents Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Ke tlo re ithuta ka dintho tse fumanwang ka tlung. A le itukiseditse bana? Lentswe la pele ke bethe, mme lona ke bed ka Senyesemane. Lentswe setulo ke chair. Lentswe tafole ke table. Lentswe television ke television. Lentswe lemati ke door. Lentswe fenster ke window. Jale, re na le bed, table, television, chair, door, le window. Jalo ka sebedisa mantswe ana dipolelong. Sala hantle abuti. Ho fihlela re kopana hape. Bye.